Salut novranoj, jen Mahiac. Do mi parolis en rete iomete pri ideo kiun mi havis por projekto. Do tiu projekto mi nomas Poŝtotaglibro. Jen taglibro. Do la ideo estas ke ĉi tiu taglibro estos sendita de esperantisto al esperantisto, plejparte plumamikoj aŭ leteramikoj. Kai ciu homo kiu ricevas gin scrivos iom en gi, kai poste sendos gin al sekva homo. Do, ĝi estas tre malnovstila libro. Vi povas vidi, oni kunkudris gin permane. Do, estas kelkaj reguloj. Por tio, la unua paĝo klarigas iomete la projekton, ĉar la ricevinto eble ne vidos ĉi tiun fineton aŭ forgesos ĝin. Sed estas kelkaj reguloj, do unue kompreneble, ĉar tio estas Esperanta projekto, ĉi tiu poŝtotaglibro devas esti sendita al alia esperantisto. Vi devas skribi en ĝi en Esperanto, kaj ne plenigu pli ol kvin paĝojn. Kaj kiam vi ricevas ĝin, provu ne teni ĝin en via posedo dum tro da tempo. Kiom longe tro da tempo estas, fakte ŝanĝos depende de kiom da paĝoj estas plenigitaj, ĉar kompreneble oni volos legi iujn de la enhavo. Do estu zorgema kion vi skribas en ĝi. Sed vi povas skribi ion ajn en ĝi, vi povas eĉ desegni aŭ meti glumarkojn en ĝi. Vi povus skribi en ĝi kvazaŭ estus taglibro, aŭ vi povus verki rakonton, aŭ skribi citaĵon kion vi ŝatas, io ajn, sed kion ajn vi skribas, ne plenigu pli ol kvin paĝojn. Okay, mi metis kelkajn glumarkojn sur la unua paĝo kaj mi skribis iom da enhavo kaj metis grandan esperantan glumarkon. Do mi kredas, ke mi klarigis ĉion. Do tio estas ĉio por nun. Kaj mi esperas, ke ĉi tiu projekto daŭros dum longa tempo kaj iam estos enskribaĵoj en tio de centoj da homoj kaj espereble tiu vojaĝos tra la mondo. Kaj eble vi povus krei vian propran poŝtotaglibron. Kaj eble tio fariĝos Esperanta kutimo. Do, tio estas ĉio, kaj ĝis la revido.